Kudul Mahita. Martangiang nahohom Mahita. Amin. Jojo marsoba tu debata. Hamu akadongan na hinahulongan di bagasan goar ni Jesus Kristus Tuhata. Nuaeng tapu kama partangyangan bonataon di huriata di bagasan tikion. Parjolo sahalima hupasahatami tuhita saluhutna selama tau baru madihita. Ulaon las nirohado natapatu pasadarion, tutusi tutu las marohata di parsaurata, tarlumobi mabongoti tahun nai baru na pinasahatna tuhita. Tapakema ulaonon patupa parsauran na mamolin, laho mamuci dohot manangihon hapani de mata, nagabe ojahan dingoluta di taon nai baron, tapuji matu hata marede mahita. Debata parholongi songon bunga nama ngerbang dina besar ari harsak dosa hapur suhon magodiban asimi las lo memuji Tuhani sundo holong di rohana na somarna motoki ido pasadaho ita saleleng leleng. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amin. Say mangaranapi do mataku do pagdolok, sian dia do ulaning ro pangurupion tuaw. Sian Jehovah sito palangi dohot tanoon sabing ro pangurupion ianggo tuaw. Dang tagamon loason na tarsuladit patmu, dang tagamon nok mata ni si jagaho, sai jagaon ni Jehovah doho sian parmaraan, sai jagaon na do todim, sai jagaon ni Jehovah doho lau ruar dohot lau bongot, ola nion rodi saliling nililing na, haleluya martangiang mahita. Ali Tuhan de mata, sian asing roham do umbain sahat hami tu taon nai baruon,
Hodo na mga ramoti hami, di bagasam taon na salpui, lumobi ma di na masa pandemi COVID-19 yaon. Saya si maroham, saya unang tulak hami nuay, saya dongani mahami di bagasam taon na ibaruon. Pasu-pasu mahami, rodiaka ulaon na dinggan na hulahami, marhite-hite guarm. Alay na gumodang, pasu-pasuhon mahatam na badia itu rohanami, asa gabi na baru rohanami, asa tarpamasuk hohami, tuban wagijang di hasusudani bohal nami. Amen. Nang marudamu sesata ugut lamsu saila turedupa ngalahoki langganda haporsea. Tapaserep maruhata mangukuhon saluhut dosata tuadopan ni demata. Ali Jahoba pardinggan basa. Jojo dohami tuho lau manganggukon dosa nami. Say patinggil mapinggolmu tumangihon hami. Molonunga tasal puhon sada taon, naing manian nang angka pangalahon na roa pe salpu masian rohat tabi, atong tabi gima baga-baga taringot tu hasisaan ni dosata. Songon sitong na mangulu awnin na Tuhan Jahoba, tung na solomodo rohak kumida hamatian ni parjahat, alay na lomodo rohak kumida hamumulak nai, asa mangulu ibana, hasangapon madidemata na digijang. Lop tandiki ay nang dito bus Yesusi amusudi selas roha sonami tiki dunju panje sustu haki tondi nama ngajaria tarbain marlas ni roha sonang ni tiki nungju pangje. Epistel di partangyangan tatikion, imasian Lukas bidu 4 ayat 31 sahatu ayat 37 songonon maridok disi. Jadi tuat maibana tu huta Kapernaum na di Galilea, diajari mana sida jumpa hari Sabat. Jala adong ma di parguruani sada halak partod di nahodar, mar suara nagogo ma dianggukon.
Alai disonggahi Yesus do ibana di dogma sipo. Ruar mahosian ibana. Jala tutonga-tonga ima di sapat tontod di nahodari ibana. Lau ruar dang mahua ibana di bahen. Jala sarma baritana tunasa inganan humaliang. Ima sahatna martua dona tumangion hatan di debata jala nao peopsa. Pardala nan Yesus di joloku, holong di tangani. Di bagasan Botarion, di nama mukak aka nanaeng ulaon di tonga-tonga niuriam aka pipi Bandung Barat Resort Bandung Baraton. Tuhan di Paluaso, kami di Bornginon, marpungu sudi paraledomin nang ruas Tuhan. Pasahaton anggiat marhiti-hiti partangyangan bona taonon. Ubo tohami Tuhan madalaton sahat tu napi nangidomi Tuhan. Atong didongani todi muno nabadiai mahami salutna di leokoma gugu di hami Tuhan di nanaing tangion nami hatam nabadiai homa Tuhan nama kulingi hami jala hutangio kami mahatam dameni debatana sumurung sian salutna roha imana mangarmoti akate-ate doh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mua kadongan saha porsiaon di Tuhata Yesus Kristus di nanaing puka utama aka nanaing ulota di tonga-tonga ni huriata aka bi Bandung Baraton. Oma gabi mulani nasa naung taputuson di tonga-tonga niuriata aka program kegiatan di tonga-tonga ni namasa di sadok portibion nang di tonga-tonga ni bangsota ima pandemi COVID-19 di pasat debatadom hatana mabuhali hita ima sian pasalmen bidu 110 sada ayat sada rodi ayat 10 ima epistel
di hari mingguon ima minggu 70 hari andorang so Tuhatta Yesus Kristus sian namate alani sonomma dido debata marhiti hiti hatana tuhita nagabi pasu-pasu dita. Haleluya, pujiokuma Jehovah sian nasa roha di lutan ni akka partigor dohot di huria balgado akka pambayanan ni Jehovah hinalunguton ni sudi akka nalomo roha disi hamuliaon do asangapon do parulon nai jala hot do jongjong hati goran nai saliling-liling na nunga di bahen ibana sada parningotan di halongangan aka nabinaen na i pardenggan basa jala parasi roha do Jahuba nunga di parbohali akana makabiari ibana diingot do padan binaen nai rodi saliling-lilingna nunga di pabotohon tu bangsona gogoni pambayanan nai mangalehon tu nasida parjabaran ni akka parbigu hasitongan dot do akka pambayanan ni tanganna sitong do sude akka pati nai hodo akai rodi saliling-lilingna di bahen do akai di bagasan asitongan dohot abonaran nunga di tongoson ibana haluaon tu bangsona dipati do padan binaen nai saliling-lilingna nabadia jalan nasok kaldo guarnai biar mida Jehovah do parmulaon ni habisukon maruli hapisaran nasumurung do sude akana mangulotsa hot do baritanai rodi saliling-lilingna ima sahatna dia mua kadongan saha persyaon di Tuhatta Yesus Kristus mamuka adong namasa ima di tonga-tonga ni bangso di sadok portibion alani adong virus pandemik COVID-19 mengancam kehidupan bangsa, masyarakat, dan kita manusia. Di tonga-tonga na adong masa virus pandemik COVID-19 tarlumobi di tonga-tonga di bangsota Roma panggogomota behado menghadapi pandemi COVID-19. Apa yang bisa diperbuat oleh bangsa ini di tengah-tengah ada suatu masalah, suatu persoalan, suatu yang betul-betul mengancam kehidupan manusia. Adona boy bain bangson. Karena ketika pandemi COVID-19 terjadi
bahwa peristiwa itu tidak pernah ada dibicarakan. Tidak ada strategi taktik untuk menghadapinya. Namun karena bangsa kita, negara kita adalah masyarakat dan bangsa yang sangat kuat, yang sangat betul-betul mampu, sehingga bangsa kita bisa menghadapinya dengan metode strategi yang kita rasakan hingga pada saat ini. Hamua kadongan sah porsiaun di Tuhatta Yesus Kristus adong na dibahen panggungomota lau mangadopi alani nang di tonga-tonga ni Uria ipe di pakubasyun na di tahun 2020 sadaon ado nanaing bainon ni Huriai lau makubasi pakubason nang pinasahan ni debata tu tonga-tonga ni Huriai tu akapadita situa ruas guru sekolah minggu par orgel song leader sude na terlibat di tonga-tonga ni Uriai di bagasan tikion tung takas do marhite hite hata ni debata tung tabige do nakin hatana namandok tuhita salutna gudang na binaen ni debatanina molo tapayut iut do pasal men 110 sadai ayat sada rodi ayat 10 gudang di si hata na binaen ni debata binaen ni bata lapatan na makadongan sa porsiaon marhite hite hatan itu hatta di bagasa tikyon parjulu naing dohonon ni debata tuita asa tabain asa taulahon supaya kita melakukan berbuat seperti apa yang dilakukan oleh Tuhan. Na parjulu nang donon na bain mak. Kalau sudah ada motivasi keinginan tekat untuk melakukan. Sebab apa? Tuhan rupanya juga terus melakukan, berbuat, bertindak, bekerja. Pertama, kita harus memiliki tekad untuk melakukannya. Sebab Tuhan telah melakukannya, telah berbuat. Jadi yang pertama di tahun 2021 ini kita harus berbuat. Sebab Tuhan kita juga sekarang sedang berbuat, sedang melakukan. Dia mabahin. Ini dulu yang pertama, mari kita mau melakukan. Di tengah-tengah adanya pandemi COVID-19 ini, kita mau diajak untuk mau melakukannya.
Kita sering tidak mau melakukannya karena kita lihat ada bahaya mengancam, ada hal yang berat di hadapan kita, ada rintangan. Gabi rintangan itu, gabi ancaman itu yang kita pikirkan, tidak apa yang mau kita perbuat. Ini gabi ancaman itu nata pikir-pikiri, gabi ancaman itu tapa usor-usor, gabi ancaman itu mengkhawatirkan kita untuk melakukannya. Kita diajak oleh Tuhan. Satu, mari kita mau lakukan. Kalau kita pikirkan ancamannya, ketakutan itu yang muncul, maka kita banyak membuat alasan-alasan sehingga kita tidak berbuat lagi, kita tidak melakukannya lagi. Ini yang pertama diajak kepada kita melalui firman Tuhan. Mari kita lakukan. Ini yang pertama. Yang kedua, kita mau lihat dari firman Tuhan pada saat ini. Tuhan punya strategi, Tuhan punya metode, Tuhan punya taktik. Nah, ini. Jadi kalau sudah ada tekad, kemauan untuk melakukannya, kedua, Tuhan mau tunjukkan di sini strateginya. Kita lihat apa strateginya. Tuhan, kita lihat melalui firman Tuhan punya strategi. Dan strategi itu sangat nyata ditunjukkan oleh Tuhan, dilakukan oleh Tuhan. Kita tadi baca dan kita ikuti strategi Tuhan, yaitu kita dengar dari Lukas itu. Tuhan punya strategi. Pertama, Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Strateginya Tuhan hadir. Di dalam Yesus dia hadir. Dan ketika Yesus hadir, yang pertama, dia tidak beri kesempatan kepada roh jahat mengganggu kita untuk melakukan apa yang dikehendaki Tuhan. Sipok, itu kuasa Tuhan. Strateginya dia menghancurkan apa yang menjadi rasa khawatir, menjadi rasa ketakutan. Strateginya dia hadir dan dia nyatakan kepada roh itu, penghalang, pengancam, pengacau di tengah-tengah kita yang mau berbuat. Yang kedua, harus ada strategi yang jelas, harus ada taktik yang jelas, harus ada metode yang jelas. Tuhan lakukan, dia berbuat, dan kedua dia punya strategi. Kita jelas dia hadir, strategi kita untuk berbuat apa yang baik, apa yang dikehendakinya, kita dibebaskannya dari roh yang mengganggu kita itu. Sangat jelas di Lukas 4 itu tadi. Strateginya itu. Jadi itu, kita apa strategi kita, apa metode kita, apa taktik kita. Taktik kita dikatakan di sini Amang sangat jelas. Ya. Apa itu? Ketika Yesus mengalahkan roh itu yang memberi ketakutan itu, maka taktik strategi kita di sini dikatakan pertama, kita mau lakukan yang menjadi tekad kita itu, strategi kita mau lakukan dikatakan. Pertama, bagaimana melakukan strateginya? Dido ison. Strategi yang pertama, kita mau lakukan dari hati. Ima
ayat sadai. Pujioku majau basia nasa roha di lutan kapartigo rot diuria. Strategi kita, disuruh metode kita, taktik kita, rupanya apa yang kita lakukan itu mau metode kita dari hati dulu. Ya. Kalau tidak dari hati dan tidak dimiliki itu, apa yang mau kita lakukan, maka sodot ausibah dapunaku programi dangau nama buat mabai ni, ayah setuju ya nausi, dan setuju ausi, lo mai sih, karena tidak dari hati. Jadi metode pertama dikasih Tuhan itu sebabnya Yesus berucapkan hati dilepaskannya roh yang mengganggu hatinya. Jadi metode pertama strategi kita, miliki apa yang telah kita putuskan itu milik saya. Kalau itu tidak milik saya, maka saya tidak mau lakukan itu. Tak pun akui. Ya. Maka saya tidak mau lakukan itu. Maka metode pertama diajak Tuhan di sini dari hati bilang, simpan itu menjadi investasi, menjadi kekuatan. Sehingga ketika itu jadi milik saya pasti akan lakukan. Tetapi ketika itu tidak milik saya, pasti saya tidak mau lakukan itu. Maka di sini katakan metode pertama harus dari hati. Syanasa roh. Jadi jelas dibilang firman Tuhan, yang pertama harus mau katakan lakukan. Itu dulu. Kedua, metodenya sangat jelas, strategi sangat dari hati, miliki. Itu apa yang mau kita lakukan. Yang ketiga, bagaimana itu bisa terjadi, bagaimana itu bisa terwujud. Apa dasarnya? Kita mau lakukan strategi metode itu menjadi milikku. Bagaimana bisa saya lakukan itu dan itu menjadi milik saya? Itu yang dikatakan pasal men 110 daun ayat parpudi. Biar mida Jehovah do parmulaun ni habisukon. Kalau saya takut sama Tuhan, maka saya akan cerdas, maka saya akan mampu memiliki pengetahuan, saya mampu melakukannya. Karena dasar saya takut sama Tuhan. Jadi sangat jelas, amu hamang inang mambonai akan asa ulaon di tengah-tengah ni uriah kita. Asa tutu si tutu sudena sanata ulaonon na naing tabahen di tengah-tengah ni huriai, di tengah-tengah ni masyarakat gabe puji-pujian doa sangapon tu debata parjolo, mari kita punya tekad untuk melakukannya karena Tuhan sudah melakukannya, karena Tuhan sudah berbuat, Tuhan sudah bertindak. Nungau baen. Itu yang pertama. Yang kedua, kita punya strategi, taktik, metode. Miliki dalam hati itu. Ya. Itu sebabnya kuasa diberikan oleh Yesus, kita dibebaskan dari kuasa roh yang mengganggu menjadi tidak milik kita. Apa yang mau kita lakukan itu? Maka Yesus katakan, ya, Shipma kepada roh yang mengganggu, yang menghilangkan kepemilikan kita itu. Napa tuluhon tung takas dasarna ojakanna. Ketika kita takut, maka kita takut sama Tuhan, maka kita bisa lakukannya dan itu bisa menjadi milik kita.
Karena kita letakkan bukan kepada beban, bukan kepada ancaman, bukan kepada rintangan, bukan kepada tantangan, tetapi kita takut kepada Tuhan, bukan takut kepada beban, bukan takut kepada persoalan itu, rintangan itu, ancaman itu, tapi kita takut sama Tuhan. Sehingga kita mau lakukan. Karena apa? Karena yang mau saya lakukan itu adalah milikku, punyaanku, yang diberikan Tuhan, yang sudah diinvestasikan Tuhan ke dalam hatiku. Sehingga melalui takut aku sama Tuhan, ido biar mida Jehovah do permulaan ni habis syukur, maruli habis tanah. Sehingga ketika saya takut, hati saya memiliki itu strateginya, bisu maita, cerdas kita. Pasti apa yang saya lakukan dengan strategi dari hati yang memiliki itu, itulah yang menjadi pujian, kemuliaan bagi Tuhan. Atau ngama kadongan sa porseo di Tuhan Yesus nunga gudang nabi nain ni de bata tu hita alani nabi nain ni de bata ido nang pinasahat na ito ngatongan ni uriata nang pinasahat na tu hita ido na naing ulota, ido na naing bainota, jalan naing na pinasahat ni dibatai. Harus betul-betul kita miliki itu, sehingga segala apa yang kita perbuat itu untuk kemuliaan Tuhan. Lau memuji-muji dewata nang patu pahon aka ulahon di tonga-tongani nguluta si ganu paro nang di tonga-tongani uriaya marhite tia hatan itu tahun minggu 70 hari sebelum kebangkitan Yesus, Tuhan Yesus mau melakukan segala tindakan perbuatan bersama dengan kita. Dia menghancurkan penghalang kita untuk berbuat, yaitu kematian. Dia bangkit, dia hidup. Karena Tuhan Allah kita yang hadir di tengah-tengah kehidupan kita adalah Tuhan yang hidup. Dan Tuhan yang hidup itu sungguh-sungguh hadir dengan kuasa Roh Kudus. Maka dengan kekuatan itulah kita punya tekad untuk melakukan apa yang sudah Tuhan lakukan. Mari kita lakukan. Dan apa yang Tuhan lakukan itu adalah milikku yang diberikan Tuhan. Ketika itu menjadi milikku yang diberikan Tuhan, saya lakukan itu dalam takut sama Tuhan, maka saya perbuat itu untuk memuliakan nama Tuhan. Bukan saya lakukan di tengah-tengah gereja itu untuk mencari nama saya, untuk orang lain memuji saya, untuk supaya gereja AKBP Bandung Barat ini dipuji-puji orang lain. Tidak. Apa yang mau dilakukan oleh AKBP Bandung Barat ini adalah untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Saya lakukan, kita lakukan bukan untuk mencari nama kita, ya, supaya kita sungguh-sungguh telah melakukan. Tidak. Kita melakukannya hanya untuk memuji Tuhan, memuliakan Tuhan Allah, memuliakan Yesus, memuliakan Roh Kudus. Amin. Martang yang maita. Pinuji pinasangap goar munabadiai Tuhan. Marhite-hite pangaradian naung binaenmu Tuhami. Nunga gudang di patu paho, nunga gudang di beko Tuhan Tuhami. Alani Tuhan marhite-hite biar bidoho. Adong abisukon nami, adong parbinoton nami, adong gugo nami, lau mangulaon akka ulaon na pinasahan Tuhan, asa sian nasa roa nami mak, upatu pahami Tuhan,
bain puji-pujian dohot asangapon di guarmu nabadi Tuhan. Tuhan di bagasat tikiope mangidu hami tu asangapomi di tonga-tonga na adong dope pandemi COVID-19 ya Tuhan. Pos doranami Tuhan. Diajari hodo hami patu pahom mabain akan uli akan dinggan akan dialomoko Tuhan. Tuhan asa anggiat marhiti hiti hai pason marhiti te gugu marhiti te wasomi boy Tuhan ulo kami akasilaon na obar tulo moniroham jala nasana nainggung nami Tuhan gabe puji-pujian do asangapon di guarmu nabadi Tuhan. Tuhan di bornginon tung takas do marpungu hami di bagas coron jala gudang ruas niuriami pe Tuhan marpungu diganup bagas nabi Tuhan manangihon mandohoti ibadah partangyangan di bornginon alani Tuhan di pasu-pasu homa hami narotu bagas coromon didongani asini rohami mahami di leoko gogo hai pason di hami asa tutu si tutu marsi tutu hami Tuhan patu pahon mangulaon songon nabi naen mi Tuhan sagabe puji-pujian dohot amulion di guarmu nabade pasu-pasu ganup rumah tangga nami pasu-pasu ganup ulon nami pasu-pasu nang keluarga nami, pasu-pasu nang sudi pinopar nami. Tarlumobi Tuhan, didongani hom hami, diganup ulon nami, asa disudi nasa ulon nami Tuhan, marsangap guarmu makorhon Tuhan, dapotan hanguluan na di bagasan damai hami salutna. Nang sudi ruas niuriami pe Tuhan nama dooti partangangan non. Diganup bagas nabi di pasu-pasu maganup keluarga Tuhan naman dooti partangyangan no didongani asini roham manasida go dame go lasni roha Tuhan homa Tuhan natoktong mangaramoti naksida disaluhut nasa ulon nasida pe Tuhan jala homa di pangasaon nasida Tuhan pasu-pasu maganup rumah tangga naman dooti partangyangan no nang Tuhan ruas niuriami alani rosot niulaul manang alani ape Tuhan hubua kami di tujolum nabade mulu pedang boina sida parsidohot di partangan non toktong dope Tuhan kupasa tamina sida tutangam nabade ho mana mangaramoti ho mana masu-masu Tuhan tarlumobi Tuhan mulu tunga dong ruas niuriami di bagasan parsaiton Tuhan unang paloas nasida madili alai marhite hite na di bagasa parsaiton adong di bayan nasida patuduhon lomo ni roham mangido ami jama nasida jalhoma na mga leon ama malum Tuhan sudi nasa program-program na naing patupon nami didongani asini rohami mami jalhoma na pasikop pon salut na kanarikot di situ Tuhan marhiti-hiti nagabi au anggur na tonggi sudah kami Tuhan di colom na badai pos dora nami Tuhan patu pau mudei marhiti-hiti huasum di bornginope Tuhan saat di homa kami salutna Tuhan tung gudang do dosa do pangalasan nami na baik kami mangido kami Tuhan si sama salut nai aso na mengabati di dengan masam do asirham jalo mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin.
untuk napas kehidupan yang boleh kami terima sampai saat ini, sehingga kami bisa mengikuti acara pertanggangan Bona Tahun Huria HKBP Bandung Barat. Terima kasih Tuhan untuk jemaat yang boleh mengikuti di rumah masing-masing secara live streaming. Terima kasih juga Tuhan untuk jemaat yang boleh hadir di gereja ini. Kiranya Tuhan yang memberkati acara kami ini sehingga semuanya berjalan dengan baik sesuai dengan kehendak-Mu. Kami mengucap syukur Tuhan karena Engkau masih melindungi kami, masih menyertai kehidupan kami, sehingga kami dijauhkan dari penyakit COVID-19. Kiranya Tuhan yang tetap melindungi kami, menjagai kami, hari-hari kami, kehidupan kami Tuhan, sehingga kami tetap dijauhkan dari penyakit tersebut. Untuk jemaat kami yang terkena penyakit COVID-19, kiranya Tuhan yang melindungi mereka, menyertai setiap makanan, minuman, obat-obatan maupun paramedis yang mereka butuhkan Tuhan, sehingga semuanya bisa sehat kembali, pulih kembali, dan berkumpul bersama kami untuk mengikuti kebaktian kembali Tuhan. Terima kasih Tuhan, ampuni segala dosa dan kesalahan kami, agar kami layak menerima berkat-Mu, layak di hadapan-Mu. Amin. Yesus sayurupi kami duh di tanah baik baru nami pasu-pasu mamuse na porsea sasude. Martang yang maita. Dipuji rohanami doho ali Jehovah debata namar sanga marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Disaluhut dengan dibasam naung mangalehon partikian nauli dihami. Ro tutongani bagas jorom dalan nami makalason padonganionmu nang panopahyonmu. Bui hami Tuhan mamulus tahun naburuk, mangyahi tu tahun na baru di 2020 sada. Jalabui humulai hami ima sermon pertanyaan ditongani bagas jorom. Dalam nami makalason saluhukna dengan dibasam marhiti hatam nagabe maniroi manirai patuguhon roha pikiran nang todinami madalani ari-ari na pinasahatmu. Ali Tuhan Jehovah di barita nauli naung hucalo hami natin ariason ninaposom amanami padita resort mauliate matuhan didenggan dibasam natakas sian haguguonmu nang huasomdo tarbaik kami mangulu sahat rodi partikianon jala dipatau ho hami laho mangula akka ulaon jala sia kodo Tuhan mangalehon gogo tarbaik kami mangula ulaoni marsanga ma gowarmu ali Tuhan Jehovah dihatam nauku calo hami takas Tuhan manungguli rohanami asabiar midaho jala mangulu hami di bagasan hatam tonam paretam nang patikmu asabui hami Tuhan gabe jolma namar habisuhon jolma namar hapistaran jala toktong bui hupariai hami lomo niroham ai do barita nauli rodi saliling leleng alani patugu marohanami toktong nakpe di pardalanan ni ngulu namion gudang akka hamaolon gudang akka si pikiran nami
homa Tuhan nama parohai maparbisuhi patau hami di bagasan hapistaran nasiako jala tugu hami Tuhan marhite panorangion ni toddi parbadiai asa huhamonako kami toktong hatam na badiai bohal di ngulu nami ali Tuhan Jehovah saya tatak ma panggonggomi nami matupahon paturehon akan narikot di tongani bangso namion asa gok dame gok lasniroha nang dus nitahi saluhuna paripena di tongani bangso Indonesia saya patiur Tuhan namang gonggomi huriam HKBP di Sadok Portibion bui di Hubasi mardalan dohot denggan hobartu asi dohot tolong ni roham asalam mangerbang Tuhan harajaumu marhite huriam HKBP di Sadok Portibion songoni manat Tuhan ditongani ngulu nami songon parhalado hami ditongani huriam HKBP Bandung Baraton saya parbisuhi parohai jala tugu-tugu hami Tuhan makubas ya kanariko di ruas ni huriam toktong margogo ma ruas mi mangadup ya kanamasa ditongani ngulu nasida mulutuk pe adong parukilon tarbahen margogo nasida makamonakon parukiloni mulutuk pe di bagasan parsahiton tatap ale Tuhan homa nama dauni tod dinahodar boido di paruarho Tuhan sianak nama kasih holiho songoni nang ruas ni huriam di Sadok akai ngananna say homa na madongani dohot na mangurupi di ragam ni hagaleon ni pamatang nasida ale Tuhan jaka program ni huriape kategorial nanaing sipatu paon di tongani huriamon saluhu na Tuhan say marpanupak may makorhon las ni roha di tongani ruas ni huriam macalo barita nauli nagabe hanguluan di hami asi marohamali Tuhan sepatongon akan nauli nadinggan di tongani ruas ni huriam parbueni i tarida muse di tongani huriam makorhon lam tuhebang nga harajaumu ale Tuhan Jehovah sahak di homa ngulu nami akau laun nami homa nama juluani asatiur hulak kahok kami pardalanan di ngulu nami hobartu lomo ni roham asi maroham sepasada maham ya karuas rapdo parhalado songoni parhalado rapdo hot ruasmi marsi tugu-tuguan marsi beta-betaan di bagasan dos ni roha boy lam tu hebanga Tuhan dos nitahi dame nasyako manupahi huriam di HKBP Bandung Maraton songoninang di resort Bandung Maraton asi maroham parsahalai mahami saluhuna di bagasan biar midaho jalo maale Tuhan tangiang sobailek nami di bagasan Kristus Yesus nang manesa nasa dosa nami amin. Marsilele anak kata roh di ujung nasogot o Yesus lehon parohan nanay toktong marningot di halalaw ni ariki uhot manimbang ujung ni alay na niyon dihon mi doa umban mangolu o do mandok tua mai say loas mamang
silelean akata rodi ujung nasogor o Jesus lehon paroa nanay toktong marningot di halalaw ni Jongjong maita salutna. Hugot manimbang ujung ni. Ali Tuhan debata mulia tema didenggan ni basam tuhami ruas nang paralado ni huriam agabe Bandung Barat. Tolhas tubona ni tahun 2021 on. Atong jalo masudina husabok kami tuho jala ajari hami nasauriaon asa ulu hami mambuan barita nauli na kubigi hami. Lamar tambah matutu tahun ningolu nami atong lam tambah matutu dihita akan nahinadinggan ni parsauranta nasaruria on di tahun 2021. Ali Tuhan sahat di homa pardalan ni huriam AKBP Bandung Barat di tahun na imbaruon. Salehon mabisu do gogo di hami lumobi di masa ni pandemi COVID-19 nuaingon jala huirim hami do toktong anggia atau masal puna masaon sian huriam do sian bangso namion. Pasada ma Tuhan saluhut ruasmu dohot parhalado ni huriam. Sada roha nami patupa nauli nadinggan tu huriam. Asa marsangap warmu jala taulas ni roha di sundok ruasmi. Immanuel debatama mandongan hita salutna. Oh Yesus si roha bayan dengan ni basam muse di tahun baru di nasahuri yang tok muse di tahun baru di nasahuri yang tok. Ale Jehovah amanami woko kami do pabua holan hodo mual ni saluhut pasu-pasu hanguluan. Dison hupasat hami ma pilihan nami tuh hami on tuho tanda hamuleteon nirwan nami tuho jalo ma pilihan nami on gabi pilihan na ucus di adopamu. Ton di perbadia mana batau kami toktong marlas ni roh adok mandok melate tuho disudi partikian nanaing adupan nami di tahun 2021 daun. Mangasaon anakmu Tuhan Yesus Kristus jalo matang yang namion amin rap maita matang yang dibagasa tang yang nani ajar Tuhan Yesus Kristus tuita. Alia manami na di Banua Ginjang sai pinorbadia magwarmu sai Roma harajaunmu sai saat malomo ni roham di Banutongon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami istadaun hanguluan siapari. Si sama dosa nami, songon panesa nami. Di dosa hidungan namar dosa tuhami. Unang hami togion tu pamunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon. Dohot hagogon. Rodia sangapon saliling leleng na. Amin. didongani asini rohani tu hatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata amata. Dohot parsauran ni. Tondi porbadia ma amon salutna amin. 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 Pinasa matiki tu pardo parar tahun manguduti ulo tak buah-buah siak kamu. Pinasa tu pardo parar tahun.
Oras marita sa luna. Mauliate ma di tonga-tonga ta di hita sa luna di nama muhay hita songon pertanyaan di bona tahun marbona tao kita apalatikyon. Jadi si babon nami dak pola kejang bea amanginang om matutu mamuhay di hita. Anggia matutulan nyari on mamuk kasianon lam bui tau duti akka ulota ima di kuriat tahun. Ima songon buah na manguduti musenang ala adong do di patu pahuriata songon nung haluar kita nosian gerejaon marsipanganok kita di GSG sada udur rumah kita saluhu na disi tupado di kuriata nalaw si panganota. Jadi songon ima partikyono di pasatami tu hamuna mewakili sahala ruas songon na madokon manang pepasahaton manang ramah tamah singkat padat ipasatami partikyon di hamu amanami inanami horas majalagabe songoni manang sian perhalado horas jalagabe ma. Jadi songoni mah ala inarwaku marsipangan auditoru hita jolo siag gijangom matang yang tak. Jadi songoni mah tabasa darwata martangyak kita mengulah kami maduk mauliate tu adopamu ale Tuhan Jehovah amanami Tuhan Yesus Kristus na utadahami marhiti anakmi ditikyon mauliate madohonon nami didingkan di basam do asini roham nunga di patureho di patuluso sa luhu na dia kasaka nami ima ali Tuhan na patupahon marbona tao kami ima mamuhay sa luhu akka kegiatan ni huriam atau ngali Tuhan tuho mahu pasah tami sa luhu na di akka rencana ni huriam asa gabi mardala ni di bagasan holongmu doho las ni roha di hami ale Tuhan sa luhu na ale Tuhan holong marsaka do hami alain ko na pasaut ton hodo atong pasaut may sa luhu na sakat ni roha nami hobar tulomo ni roham Jehovah amanami ditikyo na ale Tuhan dinong sipul akka ulaw nami ima parpungan nami di bodarion nang mangulo mahami satok kena ale Tuhan marhiti si pangano si inumon na pinasahan na pinaradi asi doho tolong ni roham adorang sa pangak kami ale Tuhan paso-paso si pangano ni gay makrugugahay paso tumatang nami ganuk marsada-sada pardusa nagudak kami di ngulo nami hami sama hami terlumurun poko jumulusay sama dosa nami nagodang ale Tuhan asa tung tamah depe hami di adopamu mga sahugaran na Yesus Kristus martangyak kami tuho amen. Jadi song ni makamang marsipangan dito rumah hita siti main na siya pagulang-gulang pangaraw na bolo tung song ni benon na tupadi para di huriata say Tuhan de batama mabahin ak kapas-pasuna oras mahita sa luna. Di pardalanan Yesus di joloku holong ni tangami manogua nang dingoluku kodo sombaoku tungso nang mardalan rapona ubo todo